Пӗлтӗр республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче вырӑс шкулӗсенче вӗренекенсем валли чӑваш чӗлхи учебникӗ кирлине палӑртнӑччӗ. Ҫавна май кӗске хушӑрах авторсен ушкӑнӗ кӗнеке хатӗрлесе ҫитернӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ пособине Шупашкарти 40-мӗш шкулта пахаларӗҫ. Ҫӗнӗ учебнике хирӗҫ шкулта пахалани ахальтен мар. Кунта чӑвашла вӗрентес ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӗҫӗн классенче ӑс пухакансенчен 99 проценчӗ ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине ӑша хывать. Тӑван халӑх йӑли-йӗркине те манмаҫҫӗ. Ку енӗпе ӗҫлекен асамлӑ чаршав кружока тӗрлӗ класра вӗренекенсем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Асӑннӑ шкултах тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсен Пӗтӗм Раҫҫейри мастер-класӗн гран-прине ҫӗнсе илнӗ Александр Степанов ӗҫлет. Вӑл ҫӗнӗ пособине хак пама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Чӑваш чӗлхи предметӑн тӗп тӗллевӗ вӑл ачасене калаҫма вӗрентесси. А пӗтӗмӗшле вӗренӗвӗн тӗп тӗллевӗ вӗсем хӑйсен ачисене чӑвашла вӗренччӗр тесе. Ман шутпа, паянхи вӗренӳ пособийӗ вӑл ачасене шӑп та шай калаҫма вӗрентет те. Чӑннипе каласассӑн, Ачасене ку вӗренӳ пособи ҫав тери килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн кунта нумай ӳкерчӗк, кунта пурнӑҫра усӑ курмалли сӑмахсем, пурнӑҫра таҫта унта-кунта мар, активлӑ лексика тетпӗр эпир ӑна, кулленхи пурнӑҫра усӑ курмалли сӑмахсем. Ку чи паха енӗсенчен пӗри. Александр Марцевич ачасене вӑй урлӑ чӗлхене вӗрентме ҫӑмӑлрах пулнине тахҫанах ӑнланнӑ. Ҫӗнӗ кӗнеке шӑпах ҫапла май туса парать. Ку кӗнекепе вӗренме пире питӗ килӗшет, унта интереслӗ. Текстсем, сӑвӑсем, хӑнӑхтарусем пур тата нумай сюжетла ӳкерчӗксем пур. Мана чӑваш чӗлхи вӗренме килӗшет. Ҫӗнӗ кӗнеке тӑватӑ пайран тӑрать. Пуҫламӑш классенче вӗренекен тӑватӑ класс валли. Авторӗсем виҫҫӗн. Язык для успеха чӗлхе шкулӗн директорӗ Александр Блинов тата тӗп хулари шкулсенче чӑваш чӗлхи тата литература вӗрентекенӗсем Людмила Николаевӑпа Алина Егорова. Вӗсем ҫак яваплӑ ӗҫе унччен пичетленсе тухнӑ ытти кӗнекесене тӗпе хурса тунӑ. Ҫав вӑхӑтрах нумай ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫ тетрачӗсем те хатӗрлес тӗллевлӗ. Паллах, ҫӑмӑл мар, анчах та малтан кӑларнӑ калаха кӗнекепе тӑватӑ ҫул ӗҫлени пире самай пулӑшса пычӗ. Халӗ хи кӗнекесем вӗсем федераллӑ патшалӑх стандартне те, тӑван чӑваш чӗлхи вӗренӳ кӗнекин программине те тивӗҫтерекен вӗренӳ хатӗрӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Тата вӗсем программӑри стандартри тӗллевсене пурнӑҫлама майсем туса параҫҫӗ. Кӗнекере пире тӗп геройсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем пӗрремӗш класра та пулнӑ-ха ӗнтӗ. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш классенче вара тӗп геройсен ячӗсем Атнер, Тимур, Алина, Улине, Ирина, Кушакпа йытӑ питӗ шӳтлеме юратаҫҫӗ. Вӗсем пире чӑваш чӗлхипе паллаштараҫҫӗ. Уроксенче сюжетлӑ вӑйӑсем выляҫҫӗ, рольсемпе, диалогсемпе калаҫаҫҫӗ. Паянхи кун республикӑри 161 шкулта пуҫламӑш классенче чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. 235-шӗнче вырӑсла. Чӑваш чӗлхине вӗренес текенсем ҫулран-ҫул йышланса пыни савӑнтарать вӗрентекенсене. Ҫӗнӗ учебниксем ҫак ӗҫре самай пулӑшу кӳрӗҫ. Пурте учебник интереслине, хӑйне евӗрлине палӑртрӗҫ, хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Ҫӗрпӳ, Етӗрне шкулсене ҫитертӗмӗр. Учительсем савӑнсах ӗҫлесе пуҫларӗҫ, ҫӗнни нумаййине палӑртрӗҫ. Тытӑмӗ те, ӗҫлемелли меслетсем те. Ҫак кӗнекесене ачасем патне ҫитеретпӗр кӑҫал. Кӗнекесен электронлӑ формине те хатӗрленӗ. Ҫавна май тӑван чӗлхене тӗрлӗ мультимедиллӗ майсемпе те вӗренме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.